No, ik nim de redens wer even mei en ik gean wer even nei de iisbaan. It is hjoed wer lekker winter. No, en it is ek mar in hoannestap. Dan bin ik by de iisbaan. Dat, se neame it no al Thialf fan Turns. Dat is toch prachtich. Dat we dit lytse doarpke hjir altyd allegear ken. No ja, ik ha hjir âlde redens, ja, dat bin ik al fan dy âlde ballingroeten no. Sjoch, se hawwe ek alle stikken west. Sjoch, ha ik in stikje ûnderplakt. Dat is ek net bêst, wol. Dit is in moai rûntsje. Dit is, dit is in dikke 500 meter yn de rûnte. Dus dat kin net moai. Nee, we hienen net in baan, dan moatte we nei Snits ta. No, ik ryd hjir no in bytsje wer eh, op moai iis. Hjir en dêr komt it gers wat boven, mar ach, dat hindert niks. Dat, uh, dêr ryd ik samar oerhinne. No, ik bin wol wer. Dit lân kwam dus te keap. Ien desimber moast it ynskreaun wurde. No ja, ik ha in pear nachten der min fan sliept, want ja, wat moatte je foar lân betelje? En as je te min skriuwe, dan ha je it net. Ik wie der gelokkich it heechste en no, dêr bin ik hartstikke blij om. It leanbedriuw dy sei, we komme, want dit fine we sa prachtich moai. Dit moat trochgean. Dat âldjiersdei ha se it der noch op setten en no, doe ha we de middeis trije oere, doe wie it klear. En doe ha we de pompen oansetten. No, doe wie it âldjiersjûn in oere as acht en ha we de trekker wer útsetten. Doe lei it ûnder wetter. En no, doe is it ek winter wurden. No, der moat mear gang yn, hè, Bea? Hey! Ja! No, mar even los. Oh, oh. Ja, ik bin ek iismaster, jonge. Ik, eh, ja, seker. Ik moat uh, faaien en ik moat... Uh, nou, ik skat ûngefear hoe dik dat it is. En no ja, we stean hjir allebeide en we sjogge it gers soms groeien, dus we sakje der noait djip troch. We ha der drok mei hân. Dy jonges dy seinen noch fan my, heit is in bytsje gek wurden. Jim binne tink ik de iennichste Friezen mei in privee-iisbaan. Dat wit ik net, no miskien, mar hy is foar hiel Turns hear, dus hy is net allinnich foar ús. Nee, sa besjogge we it net. Nee. We dogge it foar de mienskip en we ha der in hiel soad plezier mei. Ja. En fan it wykein giet wer oan, dus wie komme kin, dy komt hjir mar. Se hoege niks te beteljen en miskien krije je ek noch wat sjokolademolke fergees fan de frou.